Huriani Tuhata masuk mahita di Parminggota. Ende mahita sian buku ende nomor sia ayat sada dohot ayat 2.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni goarna, marsomba mahamu tu Jehovah, mamake pahean na marhadohoan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Namandok mauliate dohami tuho. Ala di papatarho doho tuaka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham. Say payan madihami ro di pinoparnami barita na ulii. Jala pararat ma itu saluhut bangso. Asa bicar sondang ni hasangapon mi dohot diaka na hundul di haholomon dohot na nilinggoman ni hamatean. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, Imasian Filipi bindu 2 ayat 2. Gohi hamuma halalas ni rohakon, sadama parohahon hamu, sadama haholongon muna, saroha, sapikiran mahamu, atong rap mangidogogo mahita tu debata, ale Tuhan debata, say pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapa unduk be marohata diadopa ni amata debata. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhites yan pangalasyon nami di patikmu. Ima marhites yan tubu-tubu ni rohanami na roai. Nang siyan pakatayon nami na soture. Rodi pangalayon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami. Ala ni dosa nami i.
Alain atar sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardengan bahasa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa ma dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Kabesat hami tu hangoluan na sora suda na pinar bagabagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesaani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah nunga diarsai ho ahu marhite sian aka dosam. Jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian aka hajahatonmu. Ahu tutu, au sandiri manelesei aka pangalosim alani hadirioku. Jaladang be hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Hata ni debata nagabe epistel di hari mingguon imana tar surat sian Mika bindu pitu ayat pitu satro di ayat 20 tajahama mar soring-soring. Ala yang go ahu manatap tu Jehovah do jala di halunguton rohaku do debata ni hatoauku sai tangi ono ni debataku do ahu. Usungoku do rimas ni Jehovah, ay do pak ibana do ahu mardosa, paima di badahon ibana badaku, jala maruli uhum ahu di bahen, say togoana do ahu sogot tu hatiuron, idaoku do hati goranna. Alai idaon di musuhku mai sogot, jadi hukupan di hauraon bohina, ibana nau mandok tuau, di dia ho Jehovah de batam, mar sombu-sombu na mataku, mardida nasida, dungona lontak songon gambo di alam. Nung ngaro ari parpaulion di parikmu, ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi, tumopot ho sian asur, dot sian aka hutani Misir, jala sian Misir sahatro di batang ai, jala sian laut, tulaut jala sian tur-tur. Alai gabe halongonan matanoi ala ni pangisina, binahe ni parbue ni pambahenan nasida. Sai parmahani mabangson, marikitete batani, punguan di partaliani, o ale nakuju, dengan ditombak, di tonga-tonga di karnal, loas manasida manjapal di hari basang, dialat, songon uju di hari aka nagalia. Songon di aka ari harurwarmu sian tano Misir, ahu pataridahon tunasida aka halongangan. Idao ni aka bangso parbegi mai, gabe murah nasida alani saluhut hagogo nasidai, ampe onma matangan tu pamangana gabe, nengel pinggol nasida. Ikon dilato nasida ma orbuk songon ulok na mangisiri di tano, aka hitir nasida rosian partabu nion nasidai mandapoton Jehovah debatatai, aka dot-dot nasida jala mabiar maradopon ho. Tu ise madebata songo, namar pamuati di dosa jala na urus pangalosion di pataliana na tebai. Dan tok-tok ibana marasibo
Amos Marorendimas. Ai makalomong asi miroha do ibana. Sai marpangulahi do rohana, jala popoana do aka hajatota, jala reokonona do sude dosa nasidai tu laut apala na umbagas. Saya lehonamu do hasi pangantu si Jakob, asi miroha tu si Abraham, namun diwarihonmu tu opunami, sian ari, narobe dope. Ima sahatna martua do aka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tabi gema ende puji-pujian sian korna poso bulung. Marende mahita sian buku ende nomor 714 ayat 2 dohot ayat 4. Taha tidakon maha porsyautai, songo na hinatidakon ni dongata sa porsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadei, imana tinubuan ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumao na bernit di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu toru dong ditanom, na mulak mangolo di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatodosani, di sima ibana paima mulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopa ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabagema tikting namasa di bagasan sa minggon. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu patuluan dung Epifanias 22 Januari 2020. Topik minggu, kekuatan Allah yang menyelamatkan atau hagogo ni debata napaluahon. Naparjulu. Loting tahun profesionalisme penata layanan. Loting tahun profesionalisme penata layanan dohot pelantikan panitia nah yang dipatupa di hari Minggu tanggal 5 Februari 2020 di permingguan pukul 10 WIB. Nah paduahon syukuran dan bonataon distrik. Pada hari Senin
23 Januari 22 akan diadakan syukuran Bona Tahun dan launching tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, bertempat di Sopo Marpikir pukul 15 sampai dengan selesai. Dalam rangka kegiatan ini, sesuai undangan, anak-anak sending gereja kita akan mengikuti acara ini untuk mengisi acara hiburan. Napatuluhon, Namar Bagas, 07 Sada, Titing Parjulu, Dohot Paduahon, Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagasom Ma, Agustinus Jenius Gultom ST, anak Niamata Situa Japondang Gultom SH almarhum Tubuni Nata, Sondang Elita Burstukir Sarjana Hukum, alamat di Jalan Swadaya 2 nomor 54B RT P2 RW 5 masuk tu wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana. Desi Anggoro Gupawati Boru Manurung. Boru Niamata S Manurung. Tubuni Nata R Boru Sima Juntak. Ruas ni HKBP Kalidres. Alamat Kampung Bulak Panas RT 010 Sada RW 010 Kelurahan Kalidres Kecamatan Kalidres. Pamasu-masuon patupao di hari Sabtu tanggal 12 Januari 2020 di pukul 8 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Paupaton Majelis Perbendaraan atau pemasangan tangga gedung fasilitas. Sesuai dengan hasil rapat pada lalu Rabu 10 Januari 2020 telah diputuskan bahwa untuk pelaksanaan pengadaan tangga ke atas di gedung fasilitas supaya diwartakan untuk ini diberikan kesempatan kepada yang berminat mengerjakan supaya mengajukan penawaran lewat email gereja atau HKBP Pasar Minggu Yahokom paling lama hari Rabu 24 Januari 2020 pukul 20.50 sia WIB. Palimahon ruas Nabaru nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion 22 Januari 2020 ima Nyonya Tobing Lasmawati Boru Rumah Horbo tidak siang gereja GPIB Cipeucang Cilengsi, alamat di Jalan Jati Padang Sada nomor 2 RT 05 RW 07 Kelurahan Jati Padang Kecamatan Pasar Minggu Jakarta Selatan Sada 2540 masuk tu wilayah opat. Nomor registrasi jemaat 04 Tolu Sia Pitu. Nomor 6 Ruas Namoding di hari Sabtu 21 Januari 2020 nunga jumolo moding inata Luceria Borsiboya umur 20 tahun, istri Niamata Sahala Pangeribuan almarhum, alamat di Jalan Lustrum FEUI nomor 15 RT 08 RW 07 Depok masuk tu wilayah 15. Tatanya koma asat ibu tarapul keluarga namar si tahun ini. Titing naso jinaahon dot parepengon di huriatta bui mata jaha di titing naong di baradi huriatta. So 5 titing dihita di bagasan mingguan. Tapi kema ende puji-pujian sian kor ama.
debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe turpuk jamita di mingguta sadarion, tarsurat di sada Korin bidusada ayat 10 sahat rodi ayat 10 walu. Hujahama dihita pai hutihut hamuma di bagasan roha. Alai huapoi mahamu ale akadongan mangasahon goar ni Tuhata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna. Unang ma adong parbolatan di hamu. Hot mahamu binahen ni sadani roha dohot sadani pikiran. Alai tarbortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe, taringot tuhamu akadongan, paboa namasa dihamu parsalisian. Alayod do hudok, adong do dihamu namadok, sisean ni si Paulus doau, nadeba, sisean ni si Apollos doau, nadeba, sisean ni si Kepas doau, nadeba, sisean ni Kristus do anggoau. Nabinagi do Kristusi, naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop hamu, naung tubagasan goar ni si Paulus do hamu tardidi, mau lihate hudok ala soadong hupad didihon di hamu, dukon ni si Krispus dohot si Gaius. Unang adong namadok, tubagasan goar husad diri hamu tardidi. Alai dohot dotahe pangisi ni bagas ni si Stepanas hupad didihon. Dukon ni i, dangadong hupad didihon, itap ni nahuboto. Alai dang disuruh Kristusi umat didihon. Mamaritahon barita naulido, jala ipe, dada marhata habisuhon, unang diorui silang ni Kristusi. Ai haoto do hatana taringot tu silangi, di rohani akana lao mago, alai hagogoon ni debatadoi, dihita nadapotan haluaon. Songonima sahat ni turpukta. Horas madihita. Nunga macai takas tapai hutihut hatani debata marsaringar di tonga-tongata di tikion hamu amanami inanami di 22 hari naung tabulus di tahun 2020 toluon. Totu di 3 minggu naung tabolus nunga marsaringar hatani debata mangajari hita manogihon hita asalam ture sitong parngoluota madalani tahun 2020 toluon. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Humulai ma jamita di mingguta sadarion marhite suku-sukun. Ahamatahe natumonggi siat tuak niloba. Jala ahama naupaet sian pogu. Boima dohonota marhite naung tajahatur pukon. Natumonggi sian situak niloba ima hasadaon. Jalanau paet sian pogu ima parbolat-bolatan. Tung BHP adong sipatu paon, adong gogo, adong parbinotoan, adong huaso, alai molo soadong do hasadaon totu marisuang doi sude hamu amanami inanami.
Molo soadong hasadaon gabe masiboan lomonabedo jolmai. Masiboan rohanabe, masiboan nabinotonabe, masiboan na pinikiran nabe. Gabe dangadong be parjupangan na macai uli. Gariada tahe, gabe parsalisian, parbada-badaan, parbolat-bolatan, jala parsauranipe, gabe paet situtu mai. Alani dohamu amanami inanami tutu, ganup hitaon, saya masih holdo hita asa jupang parsaoran nasaroha sa pikiran. Si holdo rohata jupang akahasadaon, diganup parsaoran, natadohoti di tonga-tonga ni parngoluot taon. Si holdo rohata jupang hasadaon, jupang parsaoran nasaroha sa pikiran na uli na denggan na tonggi si tutu. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parpunguan, di tonga-tonga ni huria tarlumobi. Alai di parsaoran ni ngulu ni hajol maon di portibion, sai bakol do jongjong hasadaon napolin, songon nanidok ni Tuhani marhite hatana tutonga-tonga ni ganup hitaon. Justru nasering terjadi manang nasering jupang di tonga-tonga ni akaparsaoran ima akahagaoron, ima akaparbolat-bolatan, ima akahaguturan, perselisian hamu amanami inanami. Jala urat niya kaparsalisian, urat niya kaparbolat-bolatani, ima hajol maon naung mardosa. Alani dosa, ido ubena sai jupang akahagaoron akaparbolat-bolatani di tonga-tonga niya kaparsaoran. Hape di topa debatado hita jolmaon di bagasan gok parasingan. Marasing do di pamikirion, marasing do di parrohaon, marasing do di lomoni roha, marasing bedo luat harorowatta. Gabe mampahen memang lemeragam parrohaon ni hajol mauni. Kita satu dengan yang lain adalah berbeda hamu amanami inanami. Alanido marhite akaparasingani gabe boido murah-murah masa parbolat-bolatan di tonga-tonga ni haportibionon, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni keluarga pe. Ido tong na masa di tonga-tonga ni huria korin ujui. Masiboan pikiran nabe, masiboan lomo nabe, masiboan roha nabe, masiboan nabinoto nabe, ujungna gabe masa mapar bolat-bolatan di tonga-tonga ni huriai. Macetakas naking didok di sina sada madok horong nasida do nautikos. Nasada madok hamido nautikos. Alanido ubena gabe bersinggungan satu dengan yang lain. Gabe marbolat-bolat di tonga ni huriai. Adong horong misi Paulus, adong horong misi Apolos, adong horong misi Kepas, adong horong ni Kristus. Jala sudah horong berusaha mempertahankan kebenarannya masing-masing. Ganup horong merasa dirinya paling baik, paling benar. Ganup horong merasa dirinya paling adil. Ganup horong merasa dirinya lebih dari yang lain. Itu benar gabe masa haguturon di tonga-tonga ni huriai. Allah memang dan Kristus be
na digulut na sida di tonga-tonga ni huriai. Ubay ni dohamu amanami inanami dipaingot apostel Paulus ma huriai. Macai labok dohata ni apostel Paulus. Mangelek di pangidohon ibana do huriai asa saroha sa pikiran mahuriai. Allah memang airap napunani Kristus do huriai. Jala sada do Kristus nasinobani huriai. Kristus nados dohot nabinaritahon ni apostel Paulus, Apolos, Kepas. Jadi Kristus yang mereka beritakan itu adalah satu, tidak berbeda. Apa yang diberitakan oleh Paulus, ahana dibaritahoni si Apolos, ahana dibaritahoni si Kepas. Barita nauli taringot tu Yesus Kristus na baluahon jolma manisia sian dosa ido nabi naritahon ni apostel Paulus nang si Kepas nang si Apolos. Tidak berbeda apa yang mereka beritakan tentang Yesus Kristus itu. Asa ganup naung di palua sian dosa marhamubaon songon Kristus nasinoba nasidai. Itu sesungguhnya kerinduan dari Paulus. Itu sesungguhnya kerinduan dari Apolos maupun si Kepas. Bahwa mereka sama-sama menerima berita tentang Kristus itu, menerima Kristus dalam kehidupannya, adong mahamubaon di roha sarupa dohot Kristus nabi naritahon ni nasidai. Alani do tapa roha homa amanginang sasitong na ketika ada yang berpihak adong horong misi Paulus itu tidak membuat Paulus menjadi tinggi hati. Itu tidak membuat Paulus menjadi gelap mata. Itu tidak membuat Paulus merasa di atas angin. Danggabe tartait rohani apostel Paulus laho pabelga-belgahon gowarna marhite punguan manang kelompok nama dok dirina horong ni si Paulus. Itu tidak menjadi satu kebanggaan baginya. Justru dang dihalomohon ibana, molo adong parbolat-bolatani, molo adong nagabe holan berpihak tu ibana. Molo adong nameng agungkan dirinya. Justru dia tidak menyukai hal itu. Ido bena dipaingot ibana. Tidak ada gunanya molo adong parbolat-bolatan. Tidak ada gunanya kalau mereka hanya menyanjung-nyanjung dirinya. Tidak ada gunanya kalau mereka hanya berpihak pada dirinya. Alai dipaingot dohuriai asa tartuju mangolu nasida holan tu Yesus Kristus songon uluni huriai. Berpusat kepada Yesus Kristus yang adalah kepala gereja. Tidak berfokus kepada parbarita nauli. Unang tua ka parbarita nauli na hea marhobas di tonga-tonga ni huriai. Tetapi baiklah jemaat itu fokus kepada pemberitaan firman Tuhan. Baiklah jemaat itu fokus kepada Kristus yang telah menyelamatkan naung paluahon nasida sian dosa dohot hamatean sisa leleng nileleng nai. Allah memang hola Yesus do natuk paluahon jolmai sia dosa dohot hamateani. Lalu apa gunanya ketika fokus kepada pemberitaan firman Tuhan? Apa gunanya ketika fokus hanya kepada Yesus Kristus naung paluahon nasida? Jadi dirajumi apostel Paulus do memang ketika kita fokus kepada firman Tuhan, ketika kita fokus kepada pemberitaan keselamatan haluaon nabinoan di Kristusi, maka itulah yang memampukan kita
untuk bersama-sama menciptakan kesatuan. Patupahon hasadaon ni roha, patupahon hasadaon ni pikiran di tonga-tonga ni huriai. Ido bena hasadaon ni roha dohot pikiran di bagasan Yesus Kristus, ikonido di pajongjong laho pararaton barita nauli, barita taringot tu Tuhan Yesusi. Takatsia dohamu amanaminan tidok disi, sisada roha, sisada pikiran, sisada tahi, sisada tujuan, ima pasangapon Tuhani. Dada pasangapon namar barita nauli. Dada pasangapon jolma di tonga-tonga ni portibion. Alai holan laho pasangapon Tuhanido. Di jauhon pehita patupahon hasadaoni, di jauhon pehita asa marsadani roha, semua itu adalah untuk kemuliaan Tuhan. Laho pasangapon Tuhanido hitahamu amanami inanami, molo jupang hasadaoni. Alai molo sai marsalisi dohita, molo sai gutur dohita, molo sai gaor dohita, nang pesai ringgas si tarotu gareja, dos dohita si pangului di sibulis. Nang petadok ringgas si tamar minggu, ringgas pertangiangan, alai molo di rohat taon, holan naing hagaorod do, holan naing perselisia do, holan naing parbolak-bolatan do tapi kiri, holan naing badabu hodongan do tapi kiri, holan naing memikiri hahurangan hagaleon ni dongan do hitaung ama. Urasa lubi-lubi sesibulis nama hitaon, amu amanami nanami. Ya kan? Lebih-lebih daripada iblis. Meskipun tadok hitaon horong nina ringgas marparsaoran rapdo Tuhani, totudang adong lebena HP, na saya marsaor doho debata ketika hati kita, pikiran kita, hidup kita ini hanya memikirkan bagaimana mabahin huriau gaor, mabahin rumah tangga gaor, mabahin akaparsauran na asing gaor, merbede-bedei doho takkalan na asing. Atong hamu amanami inanami. Bohado asa jupang, bohado asa jongjong parsaoran nasaroha sa pikiran ditongani huria manang ditongani keluarga. Totu sahali ikonolo do hita ganup majalo Jesusi di ngolutaon. Ikonolo do hita majalo Jesusi maringan jala mangula di bagasan dirita. Menerima Kristus di dalam hati, pikiran, jiwa kita. Kristus itu yang berkuasa atas kehidupan kita ini. Idona urikot hamu amanami inanami. Allah memang ujutaloas Tuhani mangula di bagasan diri taon, ujutaloas Tuhani maringan jala mangula di bagasan diri taon, toturak marsiadu dohita berlomba-lomba untuk menciptakan kesatuan itu. Hasadaoni hamu amanami inanami dimanapun, mau di tempat kita bekerja dengan orang yang berbeda-beda dengan kita, mau di rumah kita masing-masing, mau di tengah-tengah gereja Tuhani. Pasti kita semua akan berlomba-lomba menciptakan bagaimana keadaan keluarga kita, gereja kita, lingkungan pekerjaan kita semua damai sejahtera, bersuka cita, meriah, marolo polo. Lalu ketika kita datang di sana, hadir di tengah-tengah keluarga kita, dang rimas benadong di si alai las ni rohama, jupang doho inata, jupang doho takayanakon, sukacita yang terjadi di sana. Bongot tita tu bagas joro ni debata. Bongot tita tu bagas joro ni debata, songonitong. Pacupang dohot dongan yang ada sukacita dan mangarehei, tidak mengintip-intip kekurangan kesalahan orang lain, tidak mengintip-intip songo dia maparsilap ni paditai, songo dia maparsilap ni situai, doh takalana asing.
Tetapi ketika kita hadir di tengah-tengah gereja Tuhan, naung sinodangan ni Tuhan, naung mian Tuhan di bagasan rohat tahun. Ketika bertemu dengan siapapun di tengah-tengah gereja ini, bohi peminarma. Gitu kan? Dangadong be parungutu-ngutu di sini. Dangadong be tahi-tahi naroa di sini. Waduh, songo dia mata bae, nasa gojab jusianuin. Dangadong be songoni. Baru tapai nate, songo dia dosa songo na meile jupet ditein. Dangadong be songoni. Tidak. Waduh, so dia mata bayi nate. Tidak itu lagi yang kita pikirkan. Tapi ketika kita hadir di tengah-tengah gereja Tuhan, Kristus itu sudah berdiam dalam hati kita, dalam diri kita, menguasai kehidupan kita ini. Dia manaulina denggan. Apa yang harus kita kerjakan, apa yang harus kita perbuat. Asa jupang lasni roha, asa jupang naulina denggan. Di tonga-tonga ni bagas joro ni debata. Ina mata pikiri hamu amanami inanami. Asa dame pardalanan ni huriaon. Hari ini, besok. Sampai kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Ay molong adame. Nangadong be hagaorod di si, itu kan? Nangadong be parsalisia di si hamu amanami nanami. Dan jangan pernah mencoba-coba mabahay na kaparbolat-bolatan di tonga-tonga ni Huria. Mulu na sugo jamita ni amang padita tambo ni kan? Horong ni padita rospita, horong ni paditaon, horong ni paditaon, horong ni paditaon, horong ni situon, horong ni situon. Padao maroha-roha si songoni. Jangan. Tapi marilah kita bersama-sama. Mabolok ko na kaparsiroha-roha na manirang. Manirang hasadaon di tonga-tonga ni Huriay. Manirang hasadaon di tonga-tonga niya kaparsaurat. Tamanang di dia petahoy hamu amanami inanami. Alay sude mahita manatap nuaeng. Apa yang menjadi kekuatan kita sehingga kita selalu dimampukan untuk menciptakan kesatuan itu dimanapun kita berada. Totu sahali nagabe hagogo o dihita ima silang ni Tuhani. Ketika kita semua menatap kepada salib Kristus itu di si mata bereng. Rap marhagaleo dohape hitaon. Rap marhahurangat dohape hitaon. Bahwa pun aku tidaklah orang yang sempurna. Bahwa pun aku pernah melakukan kesalahan. Bahwa pun aku pernah menyakiti orang lain. Bahwa pun aku pernah melakukan hal yang tidak benar. Lalu ketika kita melihat salib itu hamu amanami inanemi. Marhagaleo nau. Marhahurangan nau. Mardosa au. Alay di jakon Tuhani doau dihagaleoki. Dihahurangaki. Dia kahajahaton, dia kadosa na hupatupai. Siani mahita borhat. Au PHP, dadajol manasikop. Dalam pembicaraanku, dalam tutur kataku, dalam langkah-langkahku, dalam perbuatanku. Pun aku pernah kepeleset. Pun aku pernah melakukan yang tidak benar. Songoni manang dongaki. Adong doha galeon ni, adong doha hurangan ni, alai marhite naung hutatap silang ni Kristusi, nung adijakon Tuhani au songoni ma au majakon hahurangan, hagaleon ni dongaki, asa cupang hasadaon. Kemampuan untuk menerima kekurangan orang lain. Kemampuan untuk menerima hagaleon ni nahasing hamu amanami inanami. Lalu hagaleon, ketika kita mampu menerima kekurangan orang lain, disido hita margogo laho pasadahon rohat taon, pasadahon tahita, pasadahon tujuata, songon naung hinokop ni Tuhani hita hamu amanami inanami. Molo mampu do hita menerima hahurangan hagaleon ni dongata marhite namanatap hita tu silang ni Kristus gabe marhagogoon hita hamu amanami inanami gabe daw mahita tong.
sia gijang ni roha, tinggi hati. Kano dona jujut jupang hita dia kapar saurata. Terbentur selalu dengan orang-orang yang merasa dirinya paling benar, paling baik, paling segala-galanya dari yang lain. Alai molo nungga tatap silang ni Kristusi hamu amanami inanami disima hita di jauhon. Marhagogoon patutoru diri maradopon dongata jolma nang maradopon Tuhani. Molo tatap silang ni Tuhani disima hita marhagogoon manada hahurangata manada hadiriota manatap kepada diri kita sendiri lalu melihat orang-orang di sekitar kita. Alanido jangan pernah menganggap remeh terhadap salib Kristus itu. Selama kita masih Tuhan berikan kesempatan hidup di tengah-tengah dunia ini, lihatlah. Selalulah menatap kepada salib Kristus itu. Di dia pehita mulau-laun, di dia pehita maringanan hamu amanami inanami, silang ni Kristus ima, tabereng, taauhon, ay ido hagogoon dihita. Membuat kita orang-orang yang mau diubahkan menjadi orang-orang na olo patutoru dirina di tonga-tonga ni parnguluonon. Ay ido hinalomohon ni Tuhani hamu amanami inanami. Ujuganup halak patutoru dirina, yakinlah pasti hasadauni jupang doi di dia petahoi hamu amanami inanami. Alai molo saib pati boho dirita hita takia jupang hasadaon. Alai perselisian nama disi. Mersiadu mahita manginang manatap tu Kristusi, manatap tu silang ni Kristusi. Asatar patu pahita hasadaon manang di dia pehita maringanan. Amin. Mau lihat tema Tuhan di pasat rohanami nunga saur hatam nabadiai di tonga-tonga nami pargugui mahami saluhut na asatar patu pahami hasadaon songon na hinalomohon ni roham ganup mahami tutu manatap tu silang mi asadapotan hagugoon hami patutoru diri nami majalo aka hagaleon hahurangan ni dongan nami jolma marhagugo kami nang manada diri nami di adopanmu nang di adopan ni dongan nami jolma. Asalam tarapatu pahami matutu songon nahina lomohon ni rohami marsadani rohahami pauliulihon huriam pauliulihon rumah tangga nami pauliulihon akapar sauran nami manang di dia petahoi gabesi sada rohahami laho pasangapon goar munasun badiai asadada hami namar sangap alai goarmu manamar sangap marhite ngulu nami siganu pari. Mau lihat tema di Tuhan debata. Pasat tami masude ruas ni huriam sian namet-met sahat ro di naung matua. Gom-gomi mapamatang nang partodion nami saluhut nasi roham. Pasahat maka hinirim ni rohanami asa martabata balas ni rohanami. Paihut-ihut to di tongani parenguluan nami on. Surdu kotanga munasun badiai mamasu-masu ka ruas ni huriam na dibagasan na kapar sahiton nagale pamatang nang partodion na si rohamale Tuhan debata. Dangadong nasotar patupaho alani pasupasu masaluhut na karuas ni huriami. Marhitea kaubat si panganon si inumon nang istirahat na sida di dia di jabu di rumah sakit homa Tuhan. Namadao ni nasida saluhut na asatoktong marulupolo pamatang nang partodion nasida mamuji pasangap guar munasun badiai. Pargugoi ruas ni huriam na di bagasan duka cita. Asatoktong margogo nasida mangadopi si taonon. Na di luas soma sa di tonga-tonga ni parnguluon nasida. Alay nang luas nasida lilu ale Tuhan. Dia kapar tangisan nasida dia ka ilu-ilu nasida lay manatap manasida tuasi dot holong ni roham. Parbinoto doho sudia le Tuhan akan narikot di pardalanan ningulu nami alani
pasiko masa luhut na yale Tuhan de bata. Asa toktong hami ingot lahu mamuji pas tangap kuar munasun badiai. Tabaya kalas ni roha. Dina marulang tahun kelahiran dohot pernikahan pasikop matutulas ni rohana sidale Tuhan de bata. Asa martabata bamatutu. Silas ni rohana sida tujuluan ni arion. Tabay madihami saluhut na hahi panson gugunang las ni roha. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami tuho. Amen. Mari demahita huhut tapasahat ma peliata. Amen.
ma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadenggan dohor nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hase yang hami pelianon. Patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajonmu sai saut malomani roham di Banua Tongon songon di Banua Gijang leon matu hami sadarion hangoluan siapari sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togi hontu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.